Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mukarram, Bapak-bapak Tuan Guru, Bapak Bupati Kabupaten Lombok Timur, segenap tamu undangan rahimakumullah. Acara tasyakuran dan pengajian Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari ini, Rabu, 11 November 2020, bertepatan dengan tanggal 25 Rabiul Awal 1442 Hijriah, dengan susunan acara sebagai berikut. Acara pertama, pembukaan, mengharap rahmat dan ridha Allah dari Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita buka acara ini dengan sama-sama membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya, pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Kami mohon kesediaan Ayahanda Al-Ustaz Haji Abdul Khaliq, S.Pd.I. Kepada beliau disilahkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين، بحق سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Cucu dari Sahibul Bait, kalau tidak salah sembilan orang. Ada anaknya Tuan Guru ya, yang disunat ini. Hah? Cucu semua. Alhamdulillah. Yang kedua, kita memperingati Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu, izinkan tiang pertama menyampaikan ucapan terima kasih dan selamat kepada Sahibul Bait yang telah dapat melaksanakan sunnah ajaran agama kita, yaitu khitan kepada para cucu beliau. Alhamdulillah. Juga saat ini kita bisa memperingati bersama-sama Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi sudah dibacakan oleh Ustaz surah Al-Fath ayat yang terakhir yang menunjukkan sifat karakteristik daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله Muhammad itu adalah Rasul Allah yang telah dipersiapkan oleh Allah dengan persiapan sebaik-baiknya. Dan para pengikutnya itu, lanjutan dari ayat ini, yang paling banyak kita soroti, yang paling banyak kita alami sekarang ini adalah asyidda'u 'alal kuffar. Bersikap tegas, bersikap keras terhadap ajaran-ajaran orang kafir. Banyak hal yang menjadi sifat, menjadi perilaku dari orang-orang kafir yang kita adopsi dalam kehidupan keseharian kita pada saat ini. Dan masih. Satpol PP Lombok Timur itu setiap hari razia miras, minuman keras. Sekali waktu dapat 2.000 liter, 600 liter. Jangan dikira pabriknya tidak ada di Lombok Timur, ada. Yang paling banyak miras ini dari Lombok Barat, dari Lingsar, dari Suranadi, Narmada, bawa ke Lombok Timur. Transit di Lombok Timur, kadang-kadang nyeberang ke Sumbawa. Bahayanya luar biasa. Karena itulah Pemda sekarang punya program bagaimana caranya mengalihkan produsen miras ini di Lombok Timur agar berubah produksinya dari minuman keras menjadi sesuatu yang halal. Jadi air nira, air nao itu yang menjadi sumber pembuatan berem tuak itu, kita alihkan pembuatannya menjadi gula aren, gula Jawa. Sekarang namanya gula semut, Tuan Guru. Lebih tinggi harganya. Kalau gula aren yang dibuat sama rembagan tetangkel itu agak murah harganya, tapi diolah sedemikian rupa menjadi gula semut. Asyidda'u 'alal kuffar. Mari kita bersama-sama. Ada narkoba, ada perjudian, ada balapan liar, ada macam-macam lah. Itu semua adalah warisan, warisan atau pegawean orang-orang yang kafir. Perempuan yang berpakaian tetapi seolah-olah dia telanjang. Bukan hanya you can see saja nih, sekarang pakaiannya demikian ketat sehingga lekak-lekuknya itu kita bisa nampak. Dan dia berjalan ke mana-mana. Itu tanda akhir zaman itu sudah ada sekarang. Karena itu, mari kita para orang tua ini berwasiat kepada anak-anak kita, remaja-remaja kita, istri-istri kita, berpakaianlah yang sopan, yang baik, yang tidak mengundang nafsu laki-laki ketika memandangnya. Ini semua asyidda'u 'alal kuffar. Asyidda'u 'alal kuffar itu bukan hanya ketika Presiden Perancis menghina Nabi kita dengan kartun-kartun yang dia izinkan untuk disebar lewat majalah-majalah, lalu kita, apa namanya, kita boikot, lalu kita boikot produk-produk Perancis. Bukan hanya dengan itu saja. Yang paling penting itu adalah mari kita jaga diri kita, keluarga kita, agar tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang dicontohkan oleh orang-orang kafir. Ayat itu jelas sekali. Silakan nanti Tuan Guru Muzain dikupas lebih dalam lagi. Perilaku-perilaku menyimpang dalam dunia kita sekarang ini yang jelas-jelas ajaran itu ajaran orang kafir. Yang kedua, ruhama'u bainahum. Ketika dia bersikap keras terhadap orang kafir, tetapi dengan sesama muslimnya dia ruhama, berkasih sayang. Kadang-kadang kita terbalik-balik zaman sekarang ini kan. Dengan orang, oh, mohon maaf, dengan orang lain agama kita, kita bergandeng tangan mesra. Tetapi sesama muslim kita bermusuhan. Contoh konkret, kemarin itu HRS datang Ya, HRS itu pelungguh kan? Ya. Dari Saudi setelah sekian tahun ada di sana, pulang, kembali disambut jutaan manusia, menunjukkan ketokohan beliau. Tetapi ada juga orang yang tidak senang dengan kedatangannya. Ruhama'u bainahum. Apa salahnya kita bergandengan tangan? Apa salahnya kita bertegur sapa? Apa salahnya kita sambut dia? Menunjukkan ruhama'u bainahum. Tetapi yang dipertontonkan kepada kita sekarang ini di dunia maya, di dunia manapun adalah perpecahan sesama muslim, membuat kita terkotak-kotak, tersudut-sudut, seolah-olah tidak bisa dijembatani antara satu tempat dengan tempat yang lain. Alhamdulillah, di tempat kita ini kan guyub, syukur. Berkat para rajinnya para tuan guru ke sana kemari mendakwahkan, menasihati masyarakat kita agar tetap melaksanakan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita Mi'dal Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Sukiman Azmi. Mungkin pelungguh kenal beliau hanya sebagai Bapak Bupati. Ternyata beliau menjadi penceramah di Jakarta. Menjadi sekretaris di Masjid Istiqlal Jakarta. Ndeq Masjid Borok, ya. Jadi, luar biasa Bupati kita, Masya Allah, di samping menjadi tokoh agama, tokoh negara. Jadi, pelungguh-pelungguh kita di Lombok banyak yang belum tahu siapa beliau. Niki tiang dapat info dari teman-teman yang ada di Jakarta. Hebat sekali bupatinya, katanya. Alhamdulillah, tiang bilang kan begitu. Yang kami hormati, cintai, hani dani, al-mukarramun, bapak-bapak, para tuan guru, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak Kapolsek, bapak-bapak Babinsa, Bapak Polmas, para tamu undangan, hadirin hadirat, sami jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita selalu mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin sebagai ciri, sebagai tande tiang pelungguh syukuri nikmat Allah, sebagai care pelungguh sami, sebagai tande pelungguh sami enget tipaq nikmat saq sampun tetican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menendah melalui kesempatan niki, tiang juga mengajak kepada pelungguh sami yang hadir untuk selalu kita membaca salawat islahul ummah, Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz ayyidna hadzal watani fil alamin bihaqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat baruq nike adalah salawat saq paling kuat tebace isiq pahlawan nasional Lombok. Alhamdulillah, di Lombok, di Nusa Tenggara Barat, kita punya pahlawan nasional. Insya Allah, karing semendaq te bedoe motor GP. Apa garan motor GP? Dengan balapan. Nah, Pak Kepala ahli motor, boleh daftar Pak Kepala. Bila perlu, nanti orang-orang Lombok jadi pemainnya di sana. Laguq harus tebeli motor seaji semiliar. None motor-motor, maraq ongkat traktor nu aja. Tame-tame di tebe, khusus motornya. Tapi belum akan beroperasi. Mudah-mudahan tahun mendatang bisa beroperasi. Niki kilah keistimewaan, kemuliaan Lombok. Kita punya pahlawan nasional, alhamdulillah. Akan juga kita punya motor GP nantinya. Lombok tidak ketinggalan. Jadi pahlawan nasional tiang pelungguh, alhamdulillah, yang sering beliau ucapkan salawat islahul ummah. Napi maknanya salawat? Doa isiq tiang pelungguh sami kadu nunas tipaq Deside Allah untuk islah, untuk kerisaq, untuk peririq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangat hebat, sangat luar biasa salawat nike, sehingga sai saq amalan, sai saq tetep bace sejelo semalem pitu kali paling kurang atau siwaq kali, milit lueqan 17 atau 19. Mele teluiqan 27, 29, dengan nike neq tican ganjaran isiq Deside Allah, maraq entan Allah Taala ican ganjaran pahale tipaq para wali-wali abdal. ربنا ظلمنا في أنفسنا فاغفر لنا ذنوبنا وتعلم حاجتنا فأعطنا سؤلنا. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما يبشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبته لنا. وربنا ما قسمتنا أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقوتنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أدخلنا وذرياتنا برحمتك في عبادك الصالحين بغير حساب مع الأبرار يا عزيز يا غفار. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Gantaran, tapi gantaran. Sabar, sama. Tenang, sabar, sabar. Sama, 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 sama. Terus. Sembarangan lepas. Terus pulang. Kanggo lauq langan tulak, ndak kanggo daye. Tes, satu, dua. Tes, tes. Terus, terus, langsung, langsung sama. Nah, tenang nih. Besok ime. Kalau ada air, tak deh. Arahnya air, tak deh, kancing tu. Apa, demam, demam. Gantaran. Terus, gantaran sedikit. Ah, semua sama. Sama, angkat. Terus, terus. Terus. Atur. Halangan saya, tahu. Terus, sama, hati-hati ancangan. Besok ime, sekali, besok ime, robah dulu. Gantaran, besok ime dia. Berembe ruen, berembe ruen, terus. Satu gudang berembe ruen. Ada. Medan di mana, di mana? Terus, ancangan. Terus. Selamat. Selamat. Sampai julu. Koteq ruan leq te jaq. Enges maren. Ah, untuk adik-adik bajang, saya nyambut di luar sini. Kurang umur te 15 tahun. Petelur dulu. Oh, ni cepet deh kena. Tame julu. Tadi tukang sambut di sini dorong buat sate di Banyu dia. Mai, tame julu selapuq, mai. Jadi tukang sambut lah, selapuq dah tu. Bagus penyerot, ngomong anu dulu. Tidak mau kasih es, ya. Kance mohon perhatian deh, sekali tipaq sang bajang-bajang, lamun waktu tekaring sejam mulai tiaq berime benae. Deh. Lamun-lamun saq jauq latih keniti, jaq noliq, beri telangan. Wah, saya petak semenit. Lamun entah benasi, saq merase beli latih beli bali, dengan tulung bait latih muliq seberang, bait latih muliq. Terima kasih. Ani julu Kak Dewi, nyekene sajean julu. Selapuq saq jari ancangan, tapi bekelor julu. Sekali-kali. Mai, saraq adi-adi saq panjang ni dua, saq merase jari ancangan, coba. Tame julu deh. Mai, sekali-kali bekelor julu. Tahu bang dateng dia. Langsung ketok-ketok julu, main dulang kosong. Dulang kosong sekali julu. Dulang kosong. Nah, terus, lanjut. Langsung, langsung, deh, semua sama datang. Langsung. Langsung tame. Langsung di kalangan depan, sisi di gede. Tepat, nanti jaga ruang anak-anak yang sudah. Buka dalam, buka nasi, buka nasi. Jangan aja kepala. Dapat, guys. Ada seperempat saja ini langsung kena nanti. Ada yang ada di bareh sana. Apabila selesai menasi bareh, bu, standby, kita berorat, kita apa, saling dalam dobok. Langsung. Tidak. Tenara. Bye bye, Malaysia. Bau lah, telu lah, telu lah. Lain baru. Awas. Lain. Nih. Baru 5 jam. Kelah wah, kelah. Kelah wah terus. Sai tesandel tie bareh. Cek, kado, kado, kado. Ah, langsung. Ah, saq tengah bandung, langan tunu, langan tunu. Dulang atas ni dulu, mai. Langan tunu. Dulang atas ni serepekan dulu. Amai baru langan tunu, tempat dulang. Langan tunu. Cek, konco nomor 3 ta, konco ke. Lalu dia tengah bandung. Araq nomor ke-10, nomor 1, konco nomor 3 ta, kena borok. Ayo lah tengah bandung. Agak sorak meno. Ah, mai, bae, masih ni. Tadi kono ni. Ah, langsung. Semua sebelah tengah. Langan timu. Langan timu, sewah pak, wah tengah bandung deh. Sewah tulu bandung, terus. Lepas taring langan timu. Langsung langan timu. Masih jarang-jarang dalam lokasi ini. Masih jarang, perapet dan baik, ada selalu. Nggih, sebelah nomor 4 dulu. Ah, nomor 4 dulu. Ah, nomor 4 dulu, Amaq, ya. Benar ni, atau nomor 5 terus tu, saq paling timu, saq timu laut. Ah, iya, dia salah, kalangan di dalam, dia salah pembegelan lalu di dalam. Lamun apa lo, tion deh, terus nomor 5 tu isian, tu deh salangan laut. Empat kali salangan laut, baru apa lo, nomor 4. Eh, nama siapa? Geser. Ketimun, geser, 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 geser. Geser. Geser, geser, geser. Ojok bawah, ojok tengah. Eh, geser ke satu, geser ke laut, geser ke laut. Nanti ada baca, ada di enam dulu. Nanti ada coba dulu, nih. Pasti ada dulu, nih. Coba, ada cepat. Bocoran, hati-hati, saya pin. Tunggu saya lagi, betul. Nah, nomor 4, arah nomor sekali dia. Ah, nomor. Terus, ya, terus, terus. Dan, sepenang geli, nomor 4 dia dulu. Yang nak penuh dia, dia jual cek nomor 5 terus. Kena geser petang ini, Nek. Bila caranya dia penuh. Dia satu tambah baru tu, dia tahan. Eh, lamun temue borok jane bau langsung langan, langsung langan, langsung ke Mas Ayu. Nih, gang kosong sekali nih, gang kosong sekali. Langsung untuk langan laut nih. Ah, nomor 1, nomor 1. Nah, langan timur terus lah, mai. Masuk lu isi lamun nih, temue borok. Sopoq taoq dulu, sopoq, temue borok. Oh, bau nembak ni langan empat ni. Saq nomor 3, nomor 4 ni, temue borok doang ni. Ah, apa? Temue borok ni. Ah, ada 500 dulu, apa? Dagangan 600 ni. Ah, gitu. Siap. Terus, terus, terus. Nasi dekat kerara dulu tu. Pengurus Gosoran, hati-hati. Ah, terus, langan dulu. Langan dulu. Langan daya. Ah, mai, kari-kari 10.15, ya, insyaallah. Hei, biasa ada penjara tu. Ah, tu ni dia, ke sebelah. Oh. Ada bungkusan tu, Kadawi. Bungkusan. Salut bungkus batik dia kena. Anu, kalau kena pengantin, anu, no. Ao, ao, lamun ate sebaik, jadi entah dia doang, anu dia. Apa? Ah. Kadawi. Ah. Kalau saq bungkus, saq. seberaq. Ndot juluq, ndot. Poloqan tai kotak ini. Anu juluq tie, tipaq taring saq araq nomor-nomor tie, minta sekian juluq. Setare saq tebuk bekelor. Adeng-adeng, Tuan Subhan, adeng-adeng. Pokoknya kena tas. Maksimal. Mbe langan, mbe te langan, te langan desa, te langan. Iya. Ah, temen-temen lepas dia, Bandung. Serepet bukan isi dadang tie, ndaq lalo-lalo. Ah, tie, kasih tahu. Ah, ini. Nih. Nah. Aku harus kiamat sekali-kali. Dengkungnya dua, nah. Ah. Tuh, tengah, tengah. Tengah, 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 sini tengah, tengah. Kak Dewi, masih lueq nih. Aoq, tie masih lueq nih, kan, ganti nih mana isi. Oh, ini nomor 5, deh, ah, 5. Tenang, wah, main nih. Pengamas nih, pun nih, wah. Ah. Ah. Aoq, sepenoq ambil juluq ane. Sepenoq ambil juluq. Mesti am lapuq nene. Terus, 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 tambah terus, terus. Atur diri lah niki. Ah, mau lah, langsung lah, Mas. Langsung. Cara langan di dalam. Masih Kakak Krawo, sojok. Kembali. Sampai Dewi. Tim bau, pun letih. Pulen. Nih, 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 nih. Nih, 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 nih. Oh, timuq, timuq. Tie nomor 5. Pilih nomor, nomor 5, nomor 5. Nomor 5. Nomor 5. Tahu, tie, ye litame. Ah. Nih, kanggo sebelah ni, pilih tete tamu. Tie harus tatur nani, ada langan, saq bodi bareng. Ah, tame, wah, terus, terus. Terus. Ah. Pendem, gubuk kembung, gede pul ni. Sopoq taoq, wah. Ah, iye, wah, tie. Tes, satu, dua. Nah, atur diri terus tuh, nasai-nasai tadi kakak, cerai. Atur diri di dalam tuh. Ah, terus. Ente cukup pakai kene gini. Nih, bau, bau, bau. Bau. Ah, bau, itu nomor 10 nih. Ah. Ah. Wah, nomor Ah. Nih, dia tahu di julu mae, bareh teboyaq batur. Bareh teboyaq batur julu. Ente cukup kade tie. Ah? Ente cukup pakai nani tie, semai. Bau, bau, nah. Terus sama mae. Ah. Ah. Lamun dah tokol bareh selesai buat boyaq batur. Aneh. Ape kekurangan tie, kesusahan? Nasi. Kadang. Ah. Nasi tie. Nasi. Oh. Terus. Ah, masih, masih, masih. Terus apa jelasnya? Bau timaq campur julu nani. Kosong sekeq, tambah julu, tambah kosong sekeq, tambah kosong julu. Ah. Ah. Terus, tambah, tambah tu. Terus jaga besi imam, si amat, si imam. Terus. Atur due, due, due. Kamu nak due, tambah besi imam, nomor 2, nomor 2, terus. Due, tak lepas, langan daya, ada. Terus, terus, langan daya. Awas, terus, terus. Ah. Ya, oh. Terus, 02. Terus, 02. Terus, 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 terus. Ini kan bisa ngancur dengan hatimu dia. Langan daya, langan daya, langan daya, terus. Langan daya. Atur dulu, atur. Atur, atur. Ah, bener, bener, 02, terus 03, ya. 03. Ah, terus, terus, terus. Terus, wah. Ya, jangan dulu. Ya, atur, atur dulu, atur. Ya, araq bayar di sini, araq jaya, anu, terus, terus. Kita percuma. Oh. Enggak dulu, ada setelah dulu, ada setelah dulu. Nomor telu. Anu, isi nomor telu. Nomor telu. Ah, enggak dulu, enggak, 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 enggak. Agak pelampak tinju dulu, sampai tinju dulu. Oh, kena tinju. Terus, ke atas, ke atas, ke atas. Ini, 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 ini. Atas, atas. Lalu langan sugul. Ini langan sugul, atas, atas, jauh. Terus, saya. Angkatlah, nomor 4, nomor 4. Coba kita coba dulu. Nah, nah, apa, apa, apa? Nomor 4. Nih, oh, terus dulu. Dah, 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 dah. Sampai terus nih, Pak Dewi, lah nih. 05, 05. Sama. Coba betul, saling tahu. Pegang dengan lawan memang betul. Ada sampai pelamperan. Sama, Bu, sama. Pegang lengan lawan memang betul, tak? Kekurangan daya, beri tabrakan tu. Sama, sama, waktu. Ah, terus. Anu ni, dan masuk ke suka anu ni, ni. Ni. Terus, terus, dia. Eka, eka, ni dulu, ni dulu, ni. Ni dulu. Tengaq leman dulu, ya, pun disedi, ada naraq langan itu, nete. Aneh. Tu, tengaq tu dulu, tu. Langan lauq, langan lauq. Langan lauq, langan sugul, saya langan kande, dia kan. Saya harus ni, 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 pengantin dia. Ni memang mulai ni, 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 kan, ada, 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 ada. Oh, betul dulu, mari dulu dia. Oh, dulu. Nomor 6. Ni, ni, ni. Nomor 6. Sama, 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 sama. Sama, terus, terus. Ah, ni, ni. Nomor 11. Temu dulu datang deh. Di nomor 11 pokoknya. Nomor 11. Ah, ni, ni, temu. Baik, baik, baik. Kemarin, kemarin, di sana. Oh, awan deh. Ah, bisa, bisa. Terus, atur, atur. Masih juga narin kedua kelah. Nanti saya nanti, nanti ya. Ah, terus wancean, masih temuin Bapak. Terus, terus, dulu. Kalau anak kandang dikecil, datang. Cek, cek. Terus. Ada tak kasaran dulu, Mas? Oh, tahu. Lamun araq di dalam, coba atur duluan dulu. Kami. Atur duluan, coba tarik dulu nih. Nah, terus, terus. Nih. Hai, bantu di jelo mai, Bapak. Sama dokter. Ah, betul, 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 betul. Lembaga ke pasar apa tak tu? Oh, lagi tunggu nih. Nih, nih. Sari. Mbak Tari masih ada masuk nih. Ah, temui pendam, pendam. Ah, banding nih, dari mana, Pak? Ah, nami nih. Dulu, ante semua dulu. Nah, ya, pokoknya semua dulu. Dulu. Oh, tulak dulu. Wah, wah, man, wah. Deman, deman. Deman, deman araq. Dateng roah niki nggih. Lamun araq kebeneran gosoran ndeq takoq jaq. Begini tolong ada tak tetulakan niki nggih. Kari sekali, sisi dan ndeq takoq. Lemak lari dia, lemak lari dia. Demak, demak lari itu dia. Ah, ancangan. Tulak kosong dulu nih, Mas. Ane 2-0 menang. 2-0 dulu. Mai, sepaparan dong, Mai. 2-0. Sepaparan dulu. Ane tak kena tepung sana. Iya, Wak. Nah. Ah, nih, nih 2-0 nih. Tam. Cukup udah dalam endah. Ini apa dia tahu dia kan dia. Ah, anu endah deh, semata-mata sarapan dia bau bantu teman dalam dulu deh. Saja udah suara, dalam dah masih butak temui, deh, sanime. Lamun ndeq naraq kesoran diriq deh, bau deh. Untuk dalam terus seboyan deh. Aran jari tiwah gaun terus selapuq deh, nggih. Ayo, tak bawa langsung ke dalam, lamun ndeq naraq ini, batari. Temui wilayah, oh, aneh. Anu dia, dia penampak dia. Nih. Kan ini tahu, kayak itu dia, coba. Nah, sangka iye, Bu, mele sopoq-sopoq taoq leman geruk penone. Ape tie, 07? Ie taoq leman araq kosoran ente, ente. Oh.